Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík, 1 mac, 2020. Ibá óiyede bosóror cúru, cúrur din, ibár mazé Ruáingar lafor hotá hoiyúm de. 2012 óite dóriyoré 2019 fán hodún Ruáingattí laf óiye de yían. Hoduggún Ruáingattí laf óiye de, beci dhoóñr dhoóñr point ziín asé, iínoré dóri aníyum. Yíanor mazé zeddúrot faida, zeddúr foijjonto bekkúne buzí fari, nize fúniba, ar ekzonoré share gorí diba. 2012, 7 edde 8 Julai. Ziín jamaat ala 10 zon, ancto zon ziín mari félaiye, Moge berahamanir sáte añára kamiyabir doroza. Allar mazé kamiyabi zodi dito mone hoó, hare hotókkonot hondila thaimot keéngorí kamiyabi de hoódde, yían Allaye ibá behétor zane de, oinno kiyé nozane. Te étalla zettót mazé jamaat alaré loi hodún dindar zira asé, dindar, dinola maincóre loi zettót ham cúru goijjé Moge, tóile añárar kamiyabi dinottú cúru óiye de étalla añára faidat así de beci. Ziyán dinottú cúru óiye añára faidat así. Tóile ekku maramari híbat Moge añáráre faida diyat mazé kobi kobi duilla thatka baile ar ekzonor góror hoñsara nizor mukót fore. Lekin lage de endila hoñsara de asé, uriyóre duró mikká loizar gói de falla, héndila lage, góror girosottí noó noó. Ar góror dorozar hoñsara ziín asé, híin uriyóre nizor mukót foredde. Duilla thatka baile héndila óde. Yíaiyó duilla thatka uggúa Moge de asé baiyé, añárar, alhamdulillah, añárar faida óiye. Tóile Mog koume ziín Ruáinga 12 zon, 10 zon, 20 zon, engorí goríyoré añza cúru goijjé, añárar kamiyabi totó barát cúru goijjé. E barite barite Ruáingare zettót kemot mazé beci maincóre mariyóre zulum goríyoré kemot golai félaiye, añárar kamiyabi arekkána bariyé. Yar age de sail Bangladecót kono Ruáinga parti asé né? Bormar sorkare hobor dóri bout saiye, sorkari babe saiye, tabbe di saiye, hono mikká nai. Ruáingar bagi, Ruáingar parti, Ruáingar lai dodor óiya, dudor óiya, hono kiyé nai de yián hoi fari bade cúru goijjé de wa. Ekúte hoçé loi gel goi, beci issá Ruáingare ekkubare kemot. Héndila e loizat mazé dhoóñr dhoóñr cóoror fúañr mazé manúic ziín accíl, manúic iínoré kemot gola félaiye. Tará taredde añáráre, añárár dhor, añáráre dhor der, añáráre nuksan goríyoré fúrai félar héen tarer. Añára nuksan óibar agottí ziín jamaat ala dindar maincór kún Arkanor zobinor uore ziín garíye garíye lorgái lorgái agagura kún ókkol foijjé, tóile hédin ítarar nosibor uore lati aiccé. Zetó manúic kemot goler goi, etó manúic, etó Ruáingar kamiyabi. Zaiyóre sailé Ruáingar mormaiyé edde Moge taredde, itaráre ibát mazé ekkubare añára kem golaiyum de, ibát zindigi fúrai felaiyum de, itaráre abbar thíkana moton zaito nodiyum, tará héen tarer, lekin añárar kamiyabi din bodin barer. Din bodin baitte baitte, baitte baitte, 2012ttí 2016 fán. Zettót mazé manúic mora homi giyói, añárar kamiyabiyó homi aigiyói. Maincór uore zettót zulúm homi aigiyói, ekkana ekkana zettót hommikké moi añárar kamiyabiyó homi aigiyói. Mani ki zulúm ór, ziín muúnti nuaiyér de endila zulúm óiye de, zulúm bicí ór, muúnti noforér. Añárar kamiyabiyó ki ói gel goi? Aste aste homi gel goi. Endila thaimot mazé kamiyabir doroza Allar mazé hotókkonot hare loiyóre hon kamiyabi. Ujathkai kiyé théng façi féler, ar kiyé ujathkaiyóre théngor háru goler. Kiyé ujathkar de théng façi féler, ar kiyé ujathkaile théngor háru gole de. Tóile ujathkar mazé forok asé. Aijja enotor mazé ar uggúa Allar rahámot ziba 9 Októbor Ruáingar kamiyabi. Añára buzír, bekkúne buzér de, Ruáingar maa boin beci issá hoóde, fotót mazé mori giyói, rastat mori giyói, en hoór, yíanor zoriya añáráttu beci laf óiye. Duniyar mazé sirif zan hoóde yían Allaye baade duniyar mazé honókiyóre loibolla zan loi félai fare de héttor pawar honókiyóre no de. Allaye order goríbo, Allar hókum mozin loi zaibó de zan. Éçe bútore honókiyór pawar nái. Lorhórai lorhórai tái faribá de. Tóile emotta buzó, manúic 2012 cúru goríyore céc ói zargói, abbar 2016 zottót abbar ham cúru óiye, Allar rahámot eriya, arbar Ruáingar kamiyabi cúru óiye. Kamiyabi aste aste, aste aste, aste aste, aste cúru óite óite endila kamiyabi óiye de, duniyaittú zibá wofat ói giyói, duniyaittú zibá furai giyói, maincé hoóde foñté gaçe mori giyói añárar maa baf. Alhamdulillah. Allar mazé tarare bena hísafe jonot dito mone hoódde étalla buliyóre, bina hísafe jonot dito mone hoódde hítarare lugiyói. Ítarare Allaye lugiyói. Ítarattú hísab noloibó. Ín cóhid. Duniyar mazé cóhidor mazé boóut dhoilla asé. Kintu kiccú manúic mori zargói, ebar doriyat zaiyóre hoóde, añárar fuañijja aijja, decóitta farailla, arailla, beggúne hoór hoóde doriyat zaiyóre, beci issá mori giyói manúic, doriya farai baiccó, Thailand zai baiccó, ikká ikká zai baiccó, mori giyói. Doriyar mazé bana 2 macór mojburon asé de, Jun, Julai. Yar baade macót cóhidor doroja asé. Jun, Julai baade oinno macót zodi moro de óile moutor mazé cóhidor doroja asé. Uñsolot niso, bec edde hom eri. Bala bura asé. Jun, Julai baade. Tóile zibá duniyaittú furai zargói, ibá te uzu uzu Allar mazé jonnotor hissá banai féler. Kiyá? Kafer loiyóre mukabela goráiyóre ódde duniyaittú zargói de hétalla buliyóre. Tóile añár baf cóhid bonon, yían añár bicí kúci. Añár maa cóhid on, yían añáráttu Islamor dórmor mazé, kiyamotor maçor mazé nizottú yottót honó sára notáibo, hoóde añár fuaggúa cóhid asé, en hoiyóre maaye fuar baza diyóre fuar dáhotte tíaibógoi. Kiyamotor maçor mazé honó sára notáibo de ottót bafe fuar dáhot zaiyóre tíaibógoi, añár fuaggúa cóhid asé. En hoiyóre, ke sára notáibo de ottót. Tóile hé ottór mazé ziín Ruáingga koumollái zan diyé, zan giyói, iín zar zar maa baforé, bái beradar ókkolóre, fute ziyóre, sáaralla bóliyóre, Allar dorbarot muúntu tíai táibo. Ziín cóhid ókkol ói giyói. Tóile hítara cóhid óiye de yíanor mazé yó tará jonotot zai faribó de étalla, Allar mazé cóhidor doroja bicí de étalla, añára híntu yó kamiyab. Híntu yó laf. Tóile añára endila ekkán zagar mazé aiyóre foijjí gái, ze zagar mazé aró laf. Añára decót mazé fúfong goríyoré, honó ekkán ham goríyoré, muúmikká zai nofaittám. Decór bútore táitam buliyóre, mozi, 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 añára meçi bútore gólai félai diyé de Bormar sorkare 10 mailor gat aijjó tuli nofaré de noní, 10 mailor mazé, homor mazé 15wá gat asé. Mura bútore. Aijjó foijjonto honó hotá nái noní, 10 mailor gator honó hísab asé né? Nái. 10 mailor mazé ehón 15wá gat asé. Rohingya mare de gat. Tóile añárar híyanor mazé yó añárattú de asé, zará niki duniyaittú furai zargói, yíanottú añárattú laf. Ar zará duniyair mazé basi asé, yíanor mazé añárattú laf. Bangladecót zará aiyóre, bicí issá bór bandiyóre, kemp bandiyóre añára roiyí, decót táitam buliyóre, ezzon ebbilot ebbilot, añára ze hál Bangladecór sorkaror muúntu ai, Bangladecór zobinor uore aiyóre, ze ettefak edde ettehad sáñte de asé añára koum muúmikká zaibolla kucíc goijjí, Hé ettefak ettehad yián añára decót táite gorí no faittám. Yiáno añárar laf. Kiyá gorí no faittám? Decór mazé ezzone bilote bilot hánar mojbur, tákar mojbur, solar mojbur, sorkaror mojbur, étolla añára héçe táite gorí no faittám, thík yián. Étolla Allaye laf aró bec gorí goríbolla hóde bekkún dol ógoi Bangladec zaiyóre. Ki goró? Hóde Rohingya beggún Bormáttu zai, Bangladecór Kacsobazar zai, mura uore gór bañdí, Kutubalang, hóde bekkún dol óiyoré ekí awaz doógoi. Zará imandar maincóre maijjé, zará imandar maincóre maijjé jomaat alaré, hítarar bisar Allaye hóde duniyaitó gorím. Ki hóde? Allah hóde duniyaitó gorím. Tóile uitarár bisar Allaye duniyaitó gorí dibou en hoódde, hétalla bóliyoré, hé beizzoti óiyoré añára acanotor mazé, zindigir mazé, dui zon, yián ne, tin zonor muk eddoilla noó de, e cókolor hotá nohói de hé manúic. Endila ekúti, ekúti eddáijja baiyoré, Bormá sorkaroré mokoddima loiyoré none, ICJ mazé nigilam diya, Allaye niyaiye de, yiáno ekkán añárar faida. Aijja ek haza faida solor dua, 2019, 12, 2010, 14, inor mazé añárar kamiyabi ki? Manúic Bormattú faraite but dhufi morer, zañt dhufi morer, militeri guli mari marer, foñtot marer, rep gorer, zeto beci gorer, añárar eto kamiyabi. Ítara zulum gora eri di felaile añárar kamiyabi ayo eri di ói zaibo. Hítara zodi añáráre adá di, adá no diyóre zodi héilla borate corate nale muluguru zodi añáráre raké dóile, añáráttu aró beci gunari ói zaibo goi. Añára ekkán kamel kobul gori faittám de, cici ar adá madá ói zargoi. Tetalla ki óiye de, añáráttu ek haza faida hín ódde. 9 Októbor, beci faidar bosór, beci faidar mouka yó, faidar sizen ó, 9 Októbor hoó de. 25 Agost, dabol faida, dabol kamiyabi, dabol de asé añára, koumoré zuthai faillám, iín Allar hodún emtihanor bútotti híin ó de. Toh añára kamiyabi ki failam en hoódde óito gile yían óilde hotá. Rohingyaye 2012 óite 2019 fán añára kamiyabi te kamiyabi. Kissú maincé zaráre sómma bute faiyé, hítara nobuzér faida ki óiye dé, yíanoré gunari óiye en hoór, lekin duniyabir alamotor mazé Rohingya musolmanolla, Allar mazé zedún musolman asé, musolman iín beggúnolla nise ekkán zaga raikké, nise ekkán cúk raikké, nise ekkán zotnon raikké. Ei zonnot yíanor entezaror mazé zan ekkán ki aró sairgán gile honó maincótti muckil noó, lekin moitte dóra duwa. Toi behétor añára iín ki gorí failam dé, bekkún laf failam dé, bekkún laf failam dé. Añáráttu gunari óiye dé, héndila cótor mazé 5% laf óiye dé, 95% Rohingyatti. 1 gónta cis, ek zindi bosóror cis, 10 minite furi zagói oin dóille. Ki dóille? Oin dóille 10 minite furi zagói. Na honókiyóre bisar dibar asé, na honókkuwa goba yó raibar asé. Toi héçe uore aró zoribana. Toi hétolla hoóidde ki, Allar mazé 10 bosóror cis 10 minitot furi zargói dóile Allar mazé añáráre de aijjó zane raikké, alhamdulillah, mor koum kissú duniyattú jonnotor tiket loiyóre giyói, ar bad baki gín de asé, uitará zeto jonnotor tiket loibó, añára eto faida duniyar mazé hásel goríyum. Allar mazé goráibo, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.